Ahinla, kahet dan hi dunga chu kahet lou le, ipi jong le, loi gol khat hi a, kasim deu deu te te a na, kahung kalson ngai bou ve. Hichu, keiho lamkai chan hi, Mimin pa, idalhahna chung uva, lunghempina kanei ve. Keng le. Mimin kho imacha lou jin, Mimin kho iti hin. Iti hin, tia chu, ima kiti dam, iti dam ti chu, ima kho ding kisei thei lou ahi a chu, tuin ha hi, keiho, Mimin apa, ngailut umtah apa, nei dalhah nau chunga hi. Promena auto lamkai ho kahung kalson u hi. Tiang le, kihon, don ding chini bong noi ni kan choi ve. Oh, boy. Ti hi, kilhamona ding don ding na. Boy. Ti khat. Ta chang don da ding min tua hi, Ramola khona kaloi ho. Khat mama achate khat thi kit na na. Ja ka kalson pai pai kit diu hi. Ramola lam ha. Ti chu auto tol jouse chu na hoilai mun umlou. Avangsetna tu ho, anu apa ahilou le, acha nao na, ti ho chu, kakiset jiu. Na kitet nau, na kiloikhom nau chu na. Ipi jong le, keiman taona khat hin nei inge kati o. Ngailutna sangpen a eingailu kapa u hingjing Pathen, kagamsung u gal le tol, boina hahsatna, lungdon tiatna a leng kahi. Hibang chun Pakai tuni lai hiche kanao, kachau, Mimin apan jong jan hi dungin eidalha uvin. Hitichun kakiloikhom nau, Sapormeina Area Auto Owners Association in lunghempina le, lunghempina kanei, lunghempina Pakai lhamonna a kahung kalson uvin. Hitichun hiche insung jong nangman damtheina phattheina kijon lang, hitiang le adalhah insung Pakai, inneipan dalhah insung mite jong nalhagao chu dumpi dinga, atila, iten khosah sin sangva hoi val kajon. Nangman phatthei boh peh uvin tin, tuni keihon ima kabol thei lou jeh uvin. Hiche insung dingin napanpina, naphattheina ngaichan, ihuhhingpu Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen.